Hegati ya barari kurwase getasini kiga kia Getembe TV na boigo Getembe FM nigo basangane gati ya bairi n'abasani bo mu bugi obukane gyata Alois Onyoni Sakawa oyosireti obugima bwae na boigo rekone kigwa kwanekerigwa esabari yaye iyo mwerio asenka yaye asekenyoro ky'abachori kegutoka se wodi yariana ebunge abonchari ase county ya Kisii egati ya bari bayikira naso moyigoyo nigo bona bamotogi omu bugi obukane oyo gyata asemirimo yanya tkobaga koenekia yo gwikirania egokinia bosego kirania gokinia rieta rigesa kwegega asensemo ye chingero niko bono murikito dipo na sanya hanyara kobaga kwariga ne robotiriga asenchero yoboikirana Omunyangongo Gusii omubugyo bokano asileta Alois Onyoni Sakawa nigo abairi abasani naboigo abanamuziki baumirana asokumurera naboigo kumwakira esabari ya ejo mwerio abanamuziki mura umugako uyu n'umugako munene gekone okorera mangana maya Gusii na Kenya ngima. You need to be more united. You need to be more focused and more organized than you are. Tulikutana naye, kulikuwa na mashida nyingi na muziki zake, tukakaa naye tukampanga hizo muziki zake, tukaziweka kwenye mitandao zote, YouTube, Instagram. Ndio tulikuwa tumeanza tu kufanya aanze kutengeneza pesa nazo, kwa sababu watu wengi hawajui hiyo biashara ya muziki. Na kazi yetu kama Quench Media ni kusaidia watu wajue vile wanaweza wakatengeneza pesa na muziki. Chinga kechio omo MCA we wodi eyo yariana Victor Ombasa nigo boiganyora libagari ya bene asokumurera omubugi Onyoni urwadra matuka mange ne family mwigwete bwate bill enene etarakan bado nko basaba muna mwacha na mabira ayimwachire naro kakito change mwigwete mochango no pangire matuka gocha lakini oyo traika ero ikamuna tora tuweke mkono mfukoni elinde tonyare korukiri twareta turwa marigaito kugeze family omongena no arega murocho mongena no arega iga mugaka gore kurigia ono taiyo abararia begetaseni kia Getembe FM Getembe Television boigo tibatigiri magega hase boigo basanga amagombabo ne amate kolengo ivoko senya ukotera kwa yankolenga kiteko kotebanga siroli my dear tuachira ikamune getaseni kia Getembe korete ngora yaitu na renga igange wiki ya moiga ya erire na tumekuja kusema pole sana kwa familia, marafiki, ndugu na jamaa. Komenta nayo omwemzi Victor Ombasa nigo boina boliria serikali kuringoria umuroberio sha elio abananchi bagendere konyora obokorio buya anene ekero bakogenda sechinya gitari shango bakonyere warwara wabere member ya sha wagenda nyagitari wanyoranga a system failure tulikunyara kurwarigwa waskwanya lokwa kana ruchibe saba sinzi nini echile wata bunga gendo bweligerie gakinche ngosaba eserikali ya Kenya sha yasinyira ba Kenya waligienjere ngao wasaba make improvements as sha elinda abantu baito banyoro huduma yabo ya nyagitari kuripoteri getaseni kiao kia Getembe kurega asekenyero kia bochi egotuka meje wodi yariana ebunge ya bonchari meje county ya Kisii eleterane ingoro kwa dipon asanya